nugui tongo ko sagao nugui tongkha nobar norok nobar kotor phainai tini jesom tini puila je bosor ketalni ba thangnan bosorni nobar tini no phainai haikanga kotor khlaioi ar taisa ko hangke din hajira tabung no khlai thaibai drup ang din hajira khlaibai akobai khlai sorbai drup tai to mala khaine ba budi media bongya tangya ba bai real media no ang abagai kormo khaime pore phano kam khaime pore phano rok machao kisa bisa norok nai tong di secret news no tai kaham video naina ni bagai tai tok no phunung nai ang kosto khlaiban no din hajira khlaiban phunung nai norok nai tong di jotono hambai jotono no khulumka tai buiso katal ni hamjang mung ya pharei kok sanai thaya thainei nai nai di tabuk tin tripro bung phainga nai tong position nobar rok ekere bufang rok lagi tong kha nobar kotor phaina nai tong kha ei position जों बाहायके बुं हायके काटिनाय आमनो किसा साथाय जे समय नवर कतर वाति कतर कथर कलायनाय आ समय अंके नों काटिना नांनाय जेरैबो सान्तियै आर प्लास दाबो अनेक बसर परे नवर कतर फाया नाय दंगो आबो जतनो साबधान खाय तंगनान बागै आं नायनाय दिनरक नुगै तंखना नरक बो गाहाम के मांफिलिनो नायनाय दि hi bufang rok bahai ke lelagi tongkha nokha bahai ke somsai tongkha nokha kosom ferang mokogan hene asa nuhuri tongkha ferang kokti nongi tonggo nokha rok kosom bui jotono noko kipili tongbai kha nobar no kiriwoi bufang rok wa rok lelagi tongbai kha taklai bisini first nobar kotor haikang ke tini no phainai nainai di nobar busuk kotor ke lelagi tongkha bufang rok belai kutung wati to phaite nongi tongkha ar wati jangin tongkha bui satung tungjaman bagai belai ke tek tongi tongkha tek toni bagai wati bagisa nangin tongkha tabu sujaratei nainai din rok wati phaite nongi tongkha sikok tungmani marok to tungui tongu joton saimon abo tongi simayang tong nok bisin tongan to tongi simaya mat hoito bufang tola haike mangsi pani tongmon nugu luku rong nobok jotono na hambai rok nai tongman bagai secret Tripura news no norok logibo tong di nayei nobar phaime pore जों taibo video phunogane news riwane ar khoti puron khoti rok bahayeng boibum khayeng jakbai abono जों boini reaction no जों kisa phunogane lugorong reaction no jotono na hambai